Haike usgang 10 November Dehli ni lal kelawo borok hamya rok bai hamla khlaijangmani belai khena wana masingsa amo ajagawo Joto doctor mama haike omoni tui tang mia joto details ke video khlaika norok naina khe naimani yo ajagawo saimia tongnai rok kam ke details khlaiye ang full explain khlaiye je gotna angmani amno tuya ang mia video khlaike norok amo naimani yo mia ni video no haike o i20 car haike gari bisingo 2900 kg explosion haike fatri jak nai tlangnai bobo khoroksa doctor no Dr. Umar Muhammad tai Dr. Muzamil Ahmad tai Dr. Adil Ahmad Rathar tai Dr. Shahin Shahid Omong Khabrui tai Dr. Sajat Malik tai Dr. Mohim Din tai o Dehli ni lal kelawo hamla ngmani yagulono NIA rong no investigate khlainani bagi tiklai roi tai Dehli ni police rok bo o jagao involve ungkha borok bo investigate khlaika o case no tlai tui hake amani yagulo Haryana ni Faridabad dogo manjaka o Dr. Shahin Shahid o brui je o case involve tongnai bobo Haryana ni Faridabad no manjago tai ba kinga kai Kashmir ni Pulwama district go khorokta manjaka hake amtikino kisa haktor ni kwbangma state no investigate khlaiye romkha je o jagao involve tongnai no hake o jagao wansugina di bo khoroksa doctor si Dr. Umar Muhammad bo bahaike sak amte hake bumatlangai a jagao buino butharani bagai amte hai khlaimangka doctor si bo hake amte hekino tabuk NIA Bharat haktor gnangai investigate khlai tongo o je o case o sabo involve tongo je hamla khlaima jagao bo borok involve tong hnai tmani bagi himale kebo kuno saimia biangni agent hayake bolong borok Pakistan bai tui duljak Pakistani chuba bongni slamjak biang Bharat haktor biang hastewo bo hujage habi tongno chini yang phano ngai manu tmani bagi himale norok kwbangma koktmani bisingti rong nungna Pakistani chief general army tai Bangladesh ni chief general army norok malai marok nungna te bongna ajagani leader bo jora no mamala layo bongna ajagao tmani bagi himale dormo thancha hnai haike 1971 ni borong amo pogei tamkho dormo thancha hnai borok malai laye kwbangma ajagao plan khlai tongo haike je koktuma nai tongnai rong haike haste hayung gnangai Pakistani kaisa belai khe gunda kotor haike bolong borok kotor Lashkar-e Taiba hnai amo tabuk jeng koktumani bisingti nungmani mote Bangladesh o hapaikya hnai khnao mane ajagani borok branch tubui ajagao amte hai je Pakistan hai ka Kashmir ro slamani hai Bangladesh Chittagong ro slamai yang India ro notice ro borok amte hai dana ni plan khai tong hai ke kabangma nang nugi tong je Bangladesh ni haimani burung hai ke Hindu huni tu borok kabangma borong no hai ke nang bo bumung phana bod logo haimanu jeske pan bod logo haimanu ai ke mukhang to thancha kok to thancha ai ke jeske pan haimam le bo amno ke bor wan chungna siring ya chi yang chini yang Bharat ni borok rok bo Tripura ni borok rok bo Tripura ni jo hapang tui tongne rok bo nijini dofa ni borok na rok go haike butui jani bo ngno thinango amo ke fan wan chugmi ya haji haike kwbangma je kok milo hai milo hnei kwbangma Delhi rogom norok ayang Pakistan borok rok habai tam khlai tong han noro amo tabung nugino tongna haji mukang soljak kok soljak ke kun samia bubro tam khlai na haji bumung bod logi phano jiska pan haimano haji haike chung kwbangma kok tuma nugo haktor hayung ni kok tumarong norok nai tongnorok saimana je Bangladesh ni Chittagong harogo Chittagong hill track rogo kwbangma ajago military je training rok khlai tongo yang Tripura no borok jater potre khlainani bagi Tripura no nanani hini rok kwbangma propaganda kali tongmani social media ni bisingti borok kok salai tonglai mena amon norok nungna haike amono tui chini Tiprasa rok simisi kok sabui tongo chini o jagao Bangladeshi rongno daya jeng bubagra bo sawo jeng je chini a jaga minority tongmani a hano chini agi tongmani Kumila tai Chittagong no nana hnai haike amono tui no bubagra bo sawo je Pakistani propaganda haike bongni je brain wash khlaiye Bangladesh ni borok rong no yang notice no nanani Tripura no nanani hini je o jagao borok kwbangma je bongni bolong borok ni je mindset tu bu o jagao bokhorok wash khlai tong hoimani o jagani borok rong no Pakistani borok kai khlainani Kashmir ni borok hai khlainani bagi yango dawi tunan bagi Tripura place haike amrong no tui no bubagra no kok samani khnana je Chittagong Silet Kumila amno miliwei India ni pat slamu khidi amo agi India ni je
part nani tongmani no 1971 no amoni sikang je Bharat by Pakistan aladang pro 1947 no ajagani borok India ni part nei India ni flag ti borok je freedom mangkha hanai tongthokjak tongmani haipano Pakistani ni army rok phaye kobjo khlawai nai paikha hage te kaisa tabo social media rogo Tripura bo SIR khlaijang na SIR khlaijang na nei viral ni hage chingkok tumani bising tinungmani kwangmai SIR khlaijani bagai tabuk Tripura haste ganangai ongkhor laijak nei chingkok tumani bising tinukha hage tabuk SIR khlaijak sinai Tripura bo rutukjak sinai 2005 ni simi amo election je commission ni bisingtei rutukjak nai hage amo obviously election commission ni bisingtei election commission of India ni bisingtei rutukjak nai means amo voter id card list ni bisingtei no amo check khlaijak nai je nung amo 2005 ni bisingo tora tong o list ni ID card hake nung gering hake ni ama babuni o jagao torotong amte hai rutuk jangna hake je baksa buksu Bangladeshi illegal immigrant phainarok borok romjangna hake busu jorate romjagi amo phaine thinango se saimanai hake norok bahima tong comment bisinti ke sahodi o video na sajak khala agredi te channel na subscribe khlai di Tiprasa rok thanja tongna nongo haji hambai khulumka।